Alors, qui a le sommeil agité par ici? Vous dormez En ce comme moment, des un pierres peu, ou, un peu. Ces émissions me fatiguent tellement, moi, que je dors comme un bébé le soir. Ah oui, mais bien, mais bien. Bon, parce que toi, Jimmy, tu vas nous parler aujourd'hui de tout ce qui peut nous arriver inconsciemment pendant le sommeil, et c'est pas triste. Oui, et Pas la première, toujours. la première des choses bizarres qu'on fait, nous, les êtres humains, c'est de se priver de sommeil. Alors, on le sait, tous les mammifères dorment, même les dauphins dorment en fermant un œil et en laissant l'autre ouvert. Ouais. Mais nous, on est les seuls mammifères à s'entraîner pour essayer de manquer de sommeil. Alors, on le sait, lorsque vous dormez pas suffisamment, vous allez avoir des maladies, c'est bien documenté, du diabète, de l'hypertension, certains cancers, vous réduisez votre espérance de vie, mais on se demandait pourquoi. Eh bien, sachez que la nuit, il se passe quelque chose d'extraordinaire, raison pour laquelle il faut vraiment dormir, c'est que vous avez entre vos cellules, entre les neurones, un espace qui va augmenter de 40%, qui va se libérer pour éliminer les toxines plus facilement, raison pour laquelle on se rend compte que ceux qui vont manquer de sommeil vont développer notamment par la suite la maladie d'Alzheimer. Vous accumulez des toxines que vous n'éliminez pas durant la nuit et qui va faire que vous êtes malade. Donc déjà, pour être en bonne santé, il faut bien dormir. Donc ça veut dire que passer sa nuit à travailler ou à cogiter et tout ça, c'est très mauvais pour la santé. Et oui, et souvent, c'est ce que les étudiants font parfois, travailler jusqu'à 3, 4 heures du matin. Moi, j'ai souvenir en études de médecine, je ne voulais pas travailler la nuit. Je sentais que ça ne marchait pas. 23h minuit, au dodo. Eh bien, en fait, on se rend compte que le sommeil permet de consolider les apprentissages. Oui. Ça fait fonctionner votre mémoire. Il y a des études qui le documentent. On a pris des enfants en classe maternelle. Ils avaient entre 3 et 4 ans. On leur a demandé de faire un petit jeu de mémoriser cette petite plaquette avec des mémos, un nounours, un lapin, des choses toutes simples. On a pris 2 groupes. Un groupe d'enfants qu'on va mettre à la sieste et un groupe d'enfants à qui on va juste demander de faire un temps calme. Marrant. Eh bien, les enfants qui ont fait la sieste avaient une meilleure mémorisation juste après la sieste et surtout, ça s'est confirmé 24 heures après. Ça veut dire que ça marche sur le long terme et on sait notamment que pour apprendre des langues étrangères, eh bien, il faut dormir. Dans le sommeil paradoxal, vous allez mémoriser justement les langues étrangères et donc être plus performant. Après, j'imagine qu'il y a une limite quand même. Si tu dors 10-12 heures par nuit, il y a un moment où... C'est nocif. Ça Trop dormir, c'est pas bon dormir non non plus. plus, ouais. Exactement. D'accord. On va parler de nos comportements bizarres qui perturbent aussi notre sommeil. Par exemple, il y a certains qui ont tendance à grincer des dents la nuit. On appelle ça le bruxisme, c'est ça? Tu fais ça la nuit? Ah, oh là là. Le bruxisme. Il y a plein de problèmes comme ça. Ah oui, alors c'est 30% des enfants qui ont 6 ans, donc c'est extrêmement fréquent. Et chez les adultes, c'est 8 à 10%. Alors on ne connaît pas bien exactement le mode de fonctionnement. On pense que sur le système de la dopamine, il y aurait un dysfonctionnement. Mais ce qu'on s'est rendu compte, c'est qu'il y a un terrain génétique héréditaire. Souvent, les enfants qui font du bruxisme ont des parents qui le font. Et surtout, c'est modulé par le stress. Ça va être déclenché ou aggravé par un facteur stress. D'angoisse. D'angoisse, exactement. Ça Alors, ronge les dents. Hein. Exactement. Le problème, c'est que c'est dramatique parce que vous allez limer les dents, abîmer votre émail. Tu limes toute la nuit, là, du coup. Totalement. Alors, il y a des solutions très simples, c'est les gouttières. Aujourd'hui, les dentistes vous font des gouttières en Exactement. silicone. C'est pas si simple que ça. J'en ai acheté, c'est pas si simple. Le phénomène est tellement énorme que c'est remboursé désormais par la sécurité sociale, les gouttières. C'était pas le cas. Alors, c'est pas très confortable à porter, notamment la nuit, mais en tout cas, vous allez éviter justement de grincer les dents parce que vous allez vous les abîmer. Donc, la première des choses à faire, c'est d'aller chez le dentiste pour déjà contrôler l'état de vos dents. Attention, excusez-nous, ça T'as a failli 2 secondes. l'avaler, c'est ça? T'as failli avaler ta gouttière? Oui, j'avais été voir le dentiste, donc. Quel parce que dentiste? Ça ronge C'est un toutes les truc dents. énorme. Moi, regarde, mes dents, elles étaient grandes Non, avant. non, Elles étaient non, normales, non. tu vois. Ils ont Les gens diminué de sont à moitié table. déjà. Les gens sont à Et puis table. l'intérieur, c'est pire, ça ronge. T'as tout limé. Oui, ça a tout limé. Donc j'avais acheté une gouttière. Et le premier soir, j'étais content. Je regarde ma gouttière, fait, tu sais, sur mesure et tout. Avec et tout, amour. formidable. Je En général, l'installe elles sont plutôt faites gentiment. sur mesure, hein. Et 2 heures après, je me réveille. Avec la gouttière dans la glotte. Là, il se court, au secours. Ça n'arrive jamais. Fabien est un être bizarre, c'est la seule chose que Alors je je pourrais la dire. regarde maintenant, je la mets là, je dis pas touche, D'accord, ok. j'observe. J'ai peur. Allez, on va parler d'une autre bizarrerie maintenant qui peut nous arriver pendant le sommeil, qui peut être très pénible aussi, c'est le ronflement. D'où Oui, ça vient ça? alors ronflement, attention, c'est pas signe de sommeil de qualité. On a tendance à dire, bon bah il ronfle, c'est qu'il dort bien. Au contraire, le fait lorsque vous ronflez, c'est parce qu'il y a un obstacle au niveau des voies aériennes et donc il va y avoir une vibration de la luette. Alors quand vous avez une trop grosse langue, une trop grosse luette, un cou trop large, et bien donc vous allez ronfler. Certains vont ronfler jusqu'à 100 décibels, c'est l'équivalent d'un TGV, donc ça peut empoisonner la vie justement du compagnon ou de la compagne. Et surtout, dans 10% des cas, ça s'accompagne d'un syndrome d'apnée du sommeil. C'est-à-dire qu'on ronfle, on s'arrête de respirer, c'est responsable de micro-réveils. Micro-réveils que vous n'allez pas percevoir, sauf que vous vous réveillez le matin, vous êtes fatigué, et surtout ça touche 5% des enfants. Donc c'est très fréquent, notamment chez les enfants qui ont d'énormes amygdales. Donc si votre enfant ou les petits-enfants ronflent lorsque vous fermez la porte, vous l'entendez,
plus de 3 jours par semaine pendant plus de 3 mois, il faut l'amener voir l'ORL. Ah oui, d'accord. Est-ce que pour les adultes, ça se guérit? J'entends tout et son contraire. Est-ce qu'en coupant la luette dont tu parlais à l'instant ou je ne sais trop quoi, est-ce que ça se guérit ce truc-là? De quoi, le va pas ronflement tout ou couper les non plus apnées? Le ronflement. Ah. Et les apnées, c'est une conséquence Parce que du les ronflement, apnées, on t'as les dirait. appareils. Oui, mais Oui, enfin, c'est exactement. terrible, Alors ça. c'est le dernier stade. L'appareillage, c'est la machine. On peut, lorsque la luette est trop large, moi je l'ai fait, je vais pas vous mentir, je ronflais tellement que j'étais voir l'ORL qui m'a cautérisé. Ah. Ça prouve que j'aime ma femme, parce que aller faire ça, Ah ouais. je veux dire que c'est pas une partie de plaisir. Bon, malheureusement, je ronfle encore, ça n'a pas super bien marché pour ça, mais néanmoins, il faut identifier l'obstacle. Certains, ça va être la mâchoire qui va être trop en avant, certains la luette, ou des fois, c'est le fait d'être un peu en surpoids, de consommer de l'alcool. Vous allez entraîner une hypotonie des muscles qui fait que vous allez ronfler. Et puis la pire position pour ronfler, c'est sur le dos. Mais oui. C'est dormir sur le côté ou Alors, sur il y a le une ventre. technique, il y a la balle de tennis. Enfin, c'est pas très pratique, mais la balle de tennis dans le dos. Comme ça, quand on se met sur le dos, bing, on est réveillé. Ah oui, on sent l'expérience également chez Maître À Guido. l'oursin, ça doit À bien défaut marcher de aussi. vasectomie, enfin. on fait la balle de Ah, tennis. c'est ça, un trouble qui est très très spectaculaire et qui peut être dangereux même, c'est le somnambulisme. Oui, somnambulisme, ça fait peur à tout le monde, c'est 2 à 3% de la population, c'est pas si fréquent, c'est peut-être sous-estimé. C'est lié à un problème du sommeil et surtout de l'éveil. Normalement, dans le sommeil lent profond, vous dormez et vous avez des neurones qui vont faire en sorte que vous ne vous levez pas. Vous êtes en quelque sorte paralysé. Eh bien, chez certains, ce système ne va pas marcher et ils vont se lever, ils vont regarder de façon hagard autour d'eux, ils vont souvent être assis au bord du lit, regarder à gauche et à droite. Et puis parfois, il va y avoir notamment des accidents et le risque principal pour le somnambule, c'est l'accident. Et il faut les réveiller alors ou pas, les somnambules? Alors, il n'y a pas de risque à réveiller un somnambule. En revanche, le risque, c'est qu'il soit confus et parfois les gens vont se mettre à tomber. Donc attention, si vous avez des enfants ou des petits-enfants qui vont aller justement dans des colonies de vacances, lorsqu'on pourra le faire, eh bien de dire à l'entourage que justement l'enfant peut se lever pour éviter les accidents. Il y a des cas terribles où des enfants et des adultes sont morts de froid dans la neige parce qu'ils sont sortis, ils se sont levés. Donc vous pouvez rêver un somnambule, mais l'idéal c'est de le raccompagner tranquillement. Ça arrive beaucoup chez les enfants. Hein. Moi, mon fils, il fait ça parfois. Je me suis déjà retrouvé avec la fenêtre ouverte comme ça. Quoi? Ouais, Pic de j'arrive dans sa fréquence chambre en pleine chez nuit, les il avait enfants. ouvert la fenêtre. Bon, il s'était remis dans son lit, mais la fenêtre ouverte. T'as mis les barreaux? Non, mais il faudrait pas Pense-y. surtout mettre un cadenas. Vas-y. Ouais, c'est un peu angoissant. Et c'est angoissant, les enfants de 7 à 12 ans, c'est les plus fréquemment touchés. Et puis ça s'améliore ensuite avec l'âge. Et encore une fois, il n'y a pas de C'est problème psychologique. On ne sait pas trop pourquoi les gens sont somnambules. D'accord. On pense qu'il y a un problème au niveau de la sérotonine, mais on n'est pas sûr, mais c'est pas très grave. Donc on raccompagne tranquillement le somnambule. Il y a encore beaucoup de choses à explorer alors du coup. Mais c'est vrai que c'est un sujet qui est passionnant. Merci beaucoup Merci, Jimmy. Jimmy. On te retrouve tout à l'heure pour les cas pratiques. On va